Except there's a bru, like, chat, I didn't know uba kukho abantu abacula hip hop eLusikisiki. I know Lusikisiki ne, but I didn't know uba hip hop can go to that far. Laa nto bendiyithetha ndisithi, what's the difference, bro? These brews were not inspired by those commercial rappers, chat. Masingaqhathani and act like the brews before the brews that we have now. Yes, they did something, but and kukho omnye umjita othi othe the current rappers are doing i-TikTok raps and ayingomculo ro. Yho, hayi, ngoku sifuneka sibe sithetha ibhazi kwa. Yho, ha-a, umntu makahambe ayobonga. Umntu ofuna ibhazi makahambe ayofunda uvukani kusile, hambe uyofunda imibongo, dog, hamba ufunda incwadi, something. Akho kuloo no we are and yekani, chat, yekani ukuthi the current rap is TikTok raps. It's not, it's commercial music. Now we're doing commercial music, something that's gonna sell. Akho mntu ufuna uyorepha elambile estudio, afike abeke ibhazi, abeke ibhazi, abeke ibhazi, ugqiba phinde ayolala elambile. Akho mntu ufuna loo nto le. Make the music that's gonna feed you. I think abantu who are saying imiculo ekhoyo ngumculo kaTikTok are selfish. They are selfish people, uyabo, because ucingela wena wedwa, ufuna wena your soul to be fulfilled, wena kuretshe le nto yakho uyifunayo ezibhazi, ha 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 ha, kube mnandi kuwe and then wena wonwabe, and then lo mntu wenza laa mculo yena alale elambile because that thing does not sell. Andithi makangenziwa laa mculo, but at least two songs in a album okanye mazibe nje afane, but make sure iingoma zakho are commercial. If ever you're gonna do music, make sure iingoma zakho zizawuthengwa, chat. People who want people to stick to laa mculo wakudala kwakuvele kwenziwa ibhazi, yayifika i-hip hop ngokuya. We have been introduced to new things and it sounds, faka uchasa, faka umachasa, kube kunyiwe qha, faka umachasa. Yintoni ngoku o-lyrical ntontoni, o-lyrical busted? Asinaxesha yaloo nto ngoku. Faka umachasa kube mnandi qha. And even if uyarepha, mayibe cool into yakho. Xa urepha, mayibe cool into yakho. Rapha like cool. Laa nto sinyanzela uba masenze umculo onjani, uyabo? Mayibe cool into yakho at least, uyabo? Mayibe cool, ndiyanicela. Yekani unyanzela abantu uba mabenze le nto ifunwa nini. It's selfish. As ii-fans ze-hip hop, it's selfish to tell i-artist uba, "Yho, I miss the old you, I miss the old you." Amamamela lawo, yeka lo irapper ikhupha itape, ikhupha iproject, chat. Irap ikhupha iproject esolid, ubone uba ye imnandi le nto ikhutshwe apha, but wena uselfish, uvele ugqise uthetha ikaka because ukaka lo uyithethayo uba, "Yho, I miss the old you." Yho, i-album yakhe umjita yokuqala, yho, wayerepha ke phaa, andimazi ngoku kwezi wezetrap. Uselfish, uselfish. Uyabona mos irepha ayisatyisi, akho kutya, akho mali phaa, akho mali, ayityisi. Ngoku le artist mayenze i-album epheleleyo just for wena neetshomi zakho xa nitshaye intsango niphambene. Anogula apha umntu ofuna i-album, "I miss the old you." Makahambe umisele awumamele old you. Yekani ii-artists zi-expande, zi-explore. If i-artist iyaflopa kuloo expando wakhe, yeyakhe le, it was his choice. Sanuphambana nina, thanda gqithi yonke into selfish. Ii-fans zi-selfish, yonke into niyenza ngani, yonke into ibe ngayo. Ha, imagine ngoku ngubani ofuna umamela inantsika ulyrical phini dingidi phono khinini phini khinqili khini thithi khini phini? Akukho mntu ufuna umamela loo kaka apha. Sawufika simamela loo kaka egroove. Hamba ngomamela, zikhona ii-album zakudala ezinezweni uzifunayo. Bamamela uJay-Z, hamba umamela uJay-Z, ukhona phaa, mamela uKendrick Lamar. Ngoku thina sifuna beep beep baby from Vancouver, you a sweet tea baby blowing me like I'm some. Akho mntu ufuna uba depressed, man. Phirikiri, akufani kuxakile intsango, xakana nentsango apho, utshaya intsango kwazi uyiyeka because uleqa abaphinkilini thinkili nabo bayakuxaka kwabona abaqhinkilini phinini. Sinaxesha loo nto thina. Chasa masidibane, you outside, you outside. Chasa masidibane, ndine nails done, ama-cherry ase face done. Yho, andiva naloo nto sisirha. Yho, unganye boy, unganye boy. Hayi bo, tyhini, tyhini madoda. Andifuni izinto zami gqithi nina, niphambene, niphambene nina. Phambene nina. Negoli maki, I'm looking for an artist, man. YaseLusikisiki, yeah. Ndithetha into eninzi ngoku. I didn't know uba kuse kukho abantu abarephayo eLusikisiki, andinoxoka. I didn't know kukho abantu abarephayo eLusikisiki. Let me check. PSR_featuring. Ndizayibhala injalo because andinalink. Timmy. There you go. There you go. Mgaranto. Okay. Hold on, wait, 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 wait a minute, my guy. Makancinci poison, masi. Tell me up one time. Kukho abantu abarephayo all the way from Lusikisiki. Undixele uba lo mntu lowo waye-inspired ngu-Lyrical Dominate. Angixela loo nto mba these brews babona uba kuyaretshwa ngo-Lyrical Dominate. Ayikho loo nto leyo. All the way from eLusikisiki, umram emampondweni. I-hip hop is big. I-hip hop has expanded, chat. I don't wanna lie. I didn't know uba kukho abantu abarephayo eLusikisiki. Andifuni umqhatha. All the way from Lusikisiki. Ngena bhuti. Okay. Yeah. Put some respect kweza raps uzoqala. Running the game ulaqasha. Rap yaphunyuka ngamanzi aphalala. Okona ndipheka nzongifaka. Put some respect kweza raps uzoqala. Running the game ulaqasha. Rap yaphunyuka ngamanzi aphalala. Okona ndipheka nzongifaka. Put some rap. Hey, ngathi bendithetha nawe, ngathi put some respect. No disrespect, ntangam. Mandiphinde ndizithethelele. No. Siyamazi abantu osimbone onke those brews. Abantu but igame itshintshile. But put some respect. No mean just because we appreciate the current hip hop does not mean uba disrespect abantu. Andiyazi noba ke ngoku kutheni siphendulana because that's weird actually. That's weird. Shout out. Hey, actually I did not expect that. Ndisothukile, andifuni uxoka. Ndisothukile kwa indlela umjita angene ngayo. Like ufundi ingathi uyifundile le way. Nesikolo sayo le way. Thong ayabonga a bendinikile i-rap game i-rap name yakho mjita. James G. James G. Hayi. Oko ndapheka ndizawuphaka. Oko ndapheka ndizawuphaka. Asambe Put some boy. respect kweza raps uzoqala. Running the game ulaqasha. Rap yaphunyuka ngamanzi aphalala. Oko ndapheka ndizawuphaka. Ngeza me-raps ndinyathela idintamba. Iza nesitya khawuleza uzophaka. Ndizakunika July ugcwalisa amanani. Ungalingi uroll ungayenzi ne-dice. Ezisithi ntswambu ndazijikephi. Because nandranika sibrowse ungandiphikeli. If uthetha isimba tonze singasineli. Even if wena uphezulu zingandijikeli. Okuthetha i-rap singani-podcast. Bajika bascream ingathi ndiyi-rock tena. Baphinde bascream ingathi ndihlehle i-pre-save. Badebate ngama ndifuni ne-top 10. Njengempama ninoyazi uba ndijongephi. I got the best raps ifeature so ndiboleke. Then uhamba uthetha isimba ufune ze Njengemfama unoyazi uba ndijonge phi. Awuyazi boy uba ndisingesele phi. My vision is way like andiphelelanga apha ntangam. Andiphelelanga apha ntangam. Njengemfama unoyazi uba ndijonge phi. Mna ndibona 2030, 2045, andiphelelanga apha ntangam. Yabo, awunoyazi uba ndisingisele phi. Ah, fuck with that, boy. Xoleni, athi zizakwezi ubani, vele nje ndikuphulele, vele nje ndikucingele. Hayibo. Hehe. Njengaweza mbane mfethu ndivele ndikuphulela. Hayibo. Boy. Ingathi uthenga umnandi nje. Tyhini. Running the game ulaqasha. Rap yaphunyuka ngamanzi aphalala. Awubona ngipheka ngizophaka, put some respect kweza raps izoqala. Running the game uyaqasha, rap yaphunyuka ngamandla. Asam. Awubona ngipheka ngizophaka. Put some respect kweza raps izoqala. Yima ibingengothimi lo bebetha kuqala, uthimi mos nomjito waseThimbaza, nguye lo bebethela kuqala le verse yokuqala ne, 'cause uthimi ndiyamazi uthimi, it sounds like him lo bebethela le verse yokuqala, uthimi laa mjito waseThimbaza, I know him. Running the game ulaqasha, rap yaphunyuka ngamanzi yaphalala. Andiwe nawe betha apha. Awubona ngipheka ngizophaka, put some respect kweza raps izoqala. Running the game ulaqasha, rap yaphunyuka ngamanzi yaphalala. Awubona ngipheka ngizophaka. Awubona ngipheka ngizophaka. Awubona ngipheka ngizophaka, put some respect kweza raps izoqala. Running the game ulaqasha, rap yaphunyuka ngamanzi yaphalala. Awubona Nakunya uba nidownloadile le beat, because yeyi, what? Hey, baby, uyaqasha, use my number, put your respect behind my back. Kill my voice, banika my plate. Phethe le game andinaso ne-stress. Ndithi relax, le game izotrend. Ndithi be flex, lo mculo uzoveka. Dala bengixeka, dala bengihleka, betha ifeat ezinkulu. Yo, xhala bantu abakhulu, boy, na ndenza kakhulu. Betha isiXhosa ndibethi nesilungu. Yo, ndizokhuphuka, dala ndipheka, ngoku ndaphaka, soze nalamba ndinayo nontanga. Oko ndinyuka ndincama izintaba, lilo neqaba xa nxiba abaphaqa. Ey, wow, yamazwe ayifani, bathi asifani, vele ndiyavuma iimpahla zifani. Khwela le beat ndingena ngodlame, bizwa oyi-one, yena ozonqana. Phethe uthimi, sizimpisi, funa iphiki, khupha ikhishi. Wow, sipheke i-hits, blow, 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 sipheke i-hits. Put some respect kweza raps izoqala. Running the game ulaqasha, rap yaphunyuka. Uthimi bebetha laa verse yokuqala, uthimi lo bebetha una lo mjita lo for sure nguye lo be yabo unesaa singqi esonantsika, like la bold voice yabo, unala bold voice. Oh, yabo, unala way and I think uright xa etrapha ngale ndlela atrapha ngayo, uyabo, siyamfanele esi style. Ndifuna ke ndimamele more, uyabo. I think featuring uTimmy ne was a good idea, but Timmy is just too much, dog. Timmy is just too much, man. Timmy is too much, yabo. Timmy is just a lot. Timmy is too much, dog. I don't wanna lie, I don't wanna lie, Timmy is too much. But anyway, umjita stood his ground, but awutyile uTimmy and nguye kwihook la first verse yokuqala, utyile uba ingoma yakho le bhuti, awutyiwe kule inamba. Nyuka ngamanzi yaphalala. Awubona ngipheka ngizophaka, put some respect Oh, PCR, put some respect. Ndiyasithanda isingqi sakho, bra. Kweza raps izoqala. Running the game ulaqasha, rap yaphunyuka ngamanzi yaphalala. Awubona ngipheka ngizophaka. Put some respect in the top. Put some respect in the top. Awubona ngipheka ngizophaka, put some respect kweza raps izoqala. Running the game ulaqasha, rap yaphunyuka ngamanzi yaphalala. Asambe. Hey, put some respect. Put some respect. Uthini nje? Put some respect because I rap uzoqala. Rap iyaphasala ngamanzi. Wala thanda thanda ndanphaka. Thanda ngakhale ke. Hey, fuck with that. Shout out to you, gents. Ningayeki le. Shout out to you, gents. I fuck with it.